Khua Adai dŏ hăng gih yơh. Ñu dŏ mơ̆n hăng ih. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Yôhan čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Tơ hrơi tal klâo, jing hmâo pơhuă rơkơi bơnai ƀơi Kana, čar Galilê. Hăng amĭ Yêsu dŏ ƀơi anŭn mơ̆n. Arăng jak mơ̆n Yêsu Khua tôm ƀing juăt tui Ñu nao ƀơ̆ng huă. Lơm kơƀah tơpai, amĭ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ Yêsu Khua: Gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ Ƀa, hơget Kâo hăng ih? Aka ƀu truh mông Kâo ôh. Amĭ Yêsu Khua laĭ kơ ƀing buih buăng: Hơget Ñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă tui bĕ. Ƀơi anŭn hmâo năm boh pling pơtâo pioh buah tui ƀing Yuđayô. Rĭm pling anŭn dưi pơbă hăng dua ƀôdah klâo kơthŭng ia. Yêsu Khua pơtă kơ gơñu: Pơbă bĕ ia amăng pling. Anŭn gơñu tuh laih ia bă tơl mơbah pling. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Ta anai, tuah bĕ ba kơ pô lăng ƀơ̆ng huă. Hăng gơñu ba brơi laih. Lơm pô lăng ƀơ̆ng huă liah ia jing tơpai, hăng ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng tơpai anŭn, kơplah ƀing buih buăng, ƀing pô tuah ia thâo laih. Hơnŭn ñu iâu han phrâo, hăng laĭ: Djŏp mơnuih brơi mơñum tơpai hiam hlâo. Tơpai ƀu hiam lơm ƀing tuai măt laih. Bơ ih, ih pioh lui tơpai hiam truh pơ kơ anai. Anŏ pơƀuh blung a anai, Yêsu Khua ngă laih ƀơi Kana, čar Galilê, hăng pơrơđah laih kơdrưh kơang Ñu. Hơnŭn ƀing juăt tui đaŏ gưt laih kơ Ñu. Anŭn hiăp Khua Adai biă. Bơni kơ Ih, ơ Krist Khua. Anŭn yơh, tơlơi mơak klă kơ ƀing ta, pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta. Amăng hrơi Khua tal dua, amăng thun đaŏ. Tơlơi mơak klă anŭn pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta anŭn jing anŏ Yêsu Khua rai dŏ amăng sang ta. Mơ̆ng ta hmâo sang anŏ, hmâo rơkơi bơnai. Dŭm wơ̆t arăng iâu Yêsu Khua rai dŏ amăng sang ta, amăng sang anŏ ta. Mơ̆ng dŏ rơkơi bơnai anŭn, mơ̆ng blung ta ƀu hmâo mơnuih hlơi hơdơr iâu Yêsu Khua. Samơ̆ sang anai, sang anŏ anai ñu hiư̆m ñu, ñu thâo, hăng ñu iâu mơ̆n Yêsu Khua. Tơm ƀing juăt tui ñu. Ñu iâu mơ̆n amĭ Maria. Jing mơak biă mă yơh. Lơm arăng pơdŏ rơkơi bơnai, sĭt hmâo tơlơi mơak, samơ̆ mơak hloh jing hmâo Yêsu Khua dŏ tŏm hăng hmâo amĭ Maria. ta iâu rai ƀơ̆ng huă hăng sang anŏ ta. Anŭn yơh rơkâo Yêsu Khua rai pơjing brơi kơ sang anŏ ta jing hiam hloh. Yêsu Khua Ană Ama Adai lơ̆m Ñu trŭn rai jing mơnuih, Ñu tơkeng rai amăng sa sang anŏ. Amĭ Ñu Maria, ama rong ba Ñu jing anŭn ơi Yôsep. Hăng anai phŭn Ñu, lơ̆m Ñu tơbiă hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă bruă Ama Adai pơtlaih, Ñu pơƀuh, Ñu dŏ amăng sang anŏ ta. Ñu kiăng kơ pơtlaih sang anŏ ta. Bruă Ñu pơtlaih anŭn kơnơ̆ng kơ giŏng biă mă lơ̆m Ñu tŭ añ djai tơnap hăng hơdip glaĭ, kiăng kơ brơi Jua Adai kơ ƀing ta. Anai lơ̆m Ñu laĭ: Ka ƀu truh mông ôh, ka djơ̆ mông Kâo ôh. Samơ̆ yua mơ̆ng amĭ Maria kah hăng nô pơthâo brơi kơ Ñu, kah hăng nô rơkâo Ñu pơala sang anŏ, ƀu thâo anŏ ngă tah, tŭ tơnŏ kơƀah tơpai. Jing nô mlâo, mlâo hiâo biă, djel ƀô̆ mơta yơh. Samơ̆ amăng tơlơi tơnap anŭn, amĭ Maria ñu dŏ hăng ta, ñu ƀuh tơlơi tơnap ta, ñu gum djru brơi kơ ƀing ta. Ñu gum djru amăng tơlơi ñu rơkâo Ană ñu Yêsu Khua. Amĭ Maria thâo hluh hiư̆m pă Yêsu Khua dưi pơkra brơi. Anŭn yơh tui kơ Yêsu Khua laĭ: Ka ƀu truh mông Kâo ôh. Samơ̆ amĭ Maria ăt laĭ brơi kơ ƀing buih, ƀing gum djru anŭn: Hơget Yêsu Khua laĭ, gih ngă tui bĕ. Hăng ƀing gơñu ngă tui tơlơi Yêsu Khua laĭ anŭn yơh. Ñu pơbă dŭm čeh ƀôdah pling hăng ia, ia blang đôč. Samơ̆ lơ̆m arăng mơñum djơ̆ jing ia tơpai hiam. Amăng sang anŏ ta anŭn rơnŭk anai biă mă hmâo lu tơlơi tơnap tap kơ sang anŏ ta. Hlơi amra gum djru brơi kơ ƀing ta? Mơnuih mơnam ƀu dưi gum djru brơi kơ ƀing ta ôh. Hăng amăng thŭn anai, khul jơnum Việt Nam ta kiăng kơ ƀing ta čong ba ƀing sang anŏ tơnap tơnŏng. Lu tơlơi tơnap tơnŏng amăng sang anŏ ta. Kơƀah sơi huă ñăm ƀơ̆ng, hmâo tơlơi biă mă hmâo kơƀah pran khăp, ƀu khăp hrŏm. Kơƀah pran ƀu khăp hrŏm. Anŭn yơh hiam hloh kơ tơpai anŭn. Hăng lơ̆m anŭn, tơdah amăng sang anŏ ƀing ta, ta brơi amĭ Maria dŏ hrŏm. Ñu amra iâu laĭ brơi kơ ƀing ta. Ta rơkâo ñu, ñu iâu laĭ brơi kơ ƀing ta. Hăng Yêsu Khua pơjing brơi kơ ƀing ta. Brơi pơ̆ng ai pơkra sang anŏ ta, brơi hiam, brơi mơak. Tui anŭn yơh. Anai yơh tơlơi Yêsu Khua pơƀuh tal sa. Či laĭ ñu pơphŭn bruă ñu hyu pơhmư̆ brơi tơlơi mơak klă. Tơlơi pơƀuh anai kiăng kơ ƀing ta thâo krăn hơget bruă ñu. Bruă ñu kiăng kơ pơtlaih brơi kơ ƀing ta. mơ̆ng djŏp mơta tơlơi tơnap tơnŏng. Ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ lơ̆m ta kơƀah tơpai ôh. Kơƀah tơpai, tŭ, amăng ƀơi anai anŭn ñu hmâo lu tơlơi pơmĭn. Jing anŭn kơƀah lu mơta amăng tơlơi hơdip ƀing ta. Biă mă kơƀah pran pơkhăp hrŏm, pap ñai nao rai, gum djru nao rai amăng sang anŏ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi kơƀah biă mă amăng rơnŭk ƀing ta anai. Ta tŭ bĕ Yêsu Khua jing Khua sang anŏ ta. Brơi Ñu dŏ hrŏm hăng ta. Anăm prơh lui Ñu ôh, anăm wơr bĭt kơ Ñu ôh. Brơi bĕ Mĭ Maria dŏ hrŏm amăng sang anŏ ƀing ta. Sĭt Mĭ Maria khăp kơ ƀing ta, gum djru brơi kơ ƀing ta nanao. Brơi bĕ ƀing pô mơyang, ƀing pô tui Yêsu Khua, dŏ hrŏm hăng sang anŏ ta. Anŭn yơh, jing tơlơi hiam, tơlơi hmâo yua kơ sang anŏ ƀing ta. Anŭn yơh tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi kơ ƀing ta amăng hrơi Khua tal dua anai. Bơni kơ abih bang ƀing ta.